Nyob zoo na, cov phooj ywg, nyob zoo txhua leej txhua tus. Hnub no yuav mus pem tus niam hluas lawm na. Hnov tias tus niam hluas lawv yuav muab nyuj hu lawv tus me ab plig na, ua ke nrog kuv pais saib thiab ua ke nrog kuv pais noj na. Txog lawv twb tua nyuj tag, lawv twb tseev taub hau nyuj no lawm. Ces ua ke mus seb lawv ua dab tsi peb noj na. Ub, nej siv tua nyuj tag ntag los? Tau kawg. Kav tsij ua kev lom zem ntws ces niam laus mam yuav mas. Tab sis puas txaus niam laus ua mas, niam laus qaug npis ces niam laus siab zoo tuaj ho yog phuab yia yom. Tab tom ua nqaij na. Tuaj txog ces lawv twb tua nyuj tuag tag, lawv twb ua nyuj siav li no na. Hnub no hu ab daus plig na, ab daus. Yog ab daus zoo siab lawm os. Lawv tab tom noj laj xwm na. Tais laj xwm ces yog tais no na. Txhiab nyias cov txoj ntxawg tuaj, txhiab nyias txoj ntxawg tuaj ntuas, txhiab nyias cov noj tuaj ntuas. Lub no yuav tuaj txhiab nyias, vij xub vij txwg tsis dab li tog. Thiab daus thiab Paj Yeeb thiab lawv plig na. Thiab mus rau hnub cuag li kawg, kom ntsej tsis no mus tsis pom ntawd. Tsis muab teeb ntas los hlawv ib txoj tseg no. Muab ib lub khob ntawd qhov dej los hliv los hlawv qhov ntawd ib txoj ntawd. Teeb ntais ne, nej cov teeb ntais ne, muab ib lub teeb ntais los thuam hlawv coj zuaj na. Lub teeb ntais los thuam hlawv ib txoj hauv no. Lub kab tiav los, txo phoj txo muab tso saum koj cas nrog kua rau daim ntaub ntawd daim nkiav ntawd koj.